Co tam, kochanie? Tak. Co? Co, maluszku? Co tam u ciebie? Co tam u ciebie? Siostra poszła spać, to ty teraz się budzisz, tak? Teraz się budzisz. Ojejku, co się nie podoba? Co się nie podoba? Co? Coś męczy Jasia? Jaśku. Hej. Jasinku. Kuku. A kuku. Co to jest? Na co ty tu patrzysz? Paska mi nie zabieraj. Paska mi nie zabieraj. Hej. Hej. Jasiu. Jasiu. Hej. Tak. Halo, halo. Halo, halo. Tutaj jestem. A kuku. A kuku. Co tam, aniołku? Ojej, jak się Jasiu spieszy. Gdzie się Jasiu zbierze? Gdzie te nóżki tak fikają? Co? Gdzie te nóżki tak fikają? Och, tak, tak, tak. Hej. No co byś powiedział? Powiesz nam coś? Powiesz coś do mamusi? Powiesz coś do mamusi? Hej. A kuku. Ojej. A co? A co tam u ciebie? Co takiego? Męczy coś Jasia? No co takiego strasznego? Co? No co? Kuku. Kuku. Hejo. Powiedz Jasiu, dzisiaj byłem u taty na budowie w naszym domku. Tak. Nadzorowałem pracę i organizowanie mojego pokoju. Tak. Tak. Jasiu będzie miał swój pokój w nowym domku. Obok siostry Hani. No nie denerwuj się.
No nie mów, że ty jesteś jeszcze głodny i że chciałeś zjeść mój palec. Co? Nie mów, nie mów. Halo? Halo, halo? Łe.